Video yetu ya lero tonisana mmene tingapangire kuti internet yathu izikhala ya stable. Tikueleza kuti mwina tikugwira ntchito kapena tikupanga chinthu china chake online, koma tifuna kuti internet yathu isakhale yapendapenda, isamapange slow. Tatene ndioneseni kuti mungaba use bwanji ka feature kameneka. Ndi apa chomwe muyenera kuchita ndikupita ku settings, kenako connections kapena wifi, kenako mpanga click pa wifi, kenako mpita apa pali madoti atatu, kenako advanced. Ndi apalemba kuti switch to mobile data. Make sure kuti pamene papa pazikhala on ngati chonchi. Ndi apa pakakhala on pamathandizira kuti ngati wifi wanu network yake sili bwino kapena ili pendapenda, ili slow, zimakuthandizira kuti pompo izichoka wifi nkuyapa kugwisa ntchito mobile data wanu. Ndi kafeature kamene kaka ndikabwino, komano kamafuna kuti mukhale ndi data mu mbali zonse ziwiri, khale mu phone komanso zikhale ku wifi iko. Basi kupanga kwake ndi kumenekoko. Ngati mfuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Tento naso video sadira.